Evet, değerli konuklarımız, hoş geldiniz. Bu akşam iki tane şair var, bir tane de değil. Şair Fahri Ergün, şair Bekir Coşkun. Birisi Piran'dan katılıyor, birisi de Siverek'ten katılıyor. Şimşek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk canım. Sağ ol, teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun, var olun. Evet, yayınımıza başlamış bulunuyoruz. Tabii ilk etapta, Fahri abiyi tanıyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla. Evet. Fahri abiyi tanıyorsunuz. Peki Fahri abi, Fahri Ergün, şair, İstanbul'da kalıyor, Siverekli bir kardeşimiz. Bekir Şimşek, Piranlı bir kardeşimiz. Kendisi aynı zamanda haftadan haftaya program yapıyor bizimle birlikte. Nereden başlayacağız bu akşam? Kimden başlayacağız? Önce bir Fatima Fatima diye bir şiir vardı Fahri abinin. Onu dinleyelim. Ondan sonra şeyle başlıyoruz. Bizim Bekir Biray'la başlıyoruz. Fatima türküsünü ben söyleyemem de şiirini okuyabilirim. Tamam, şiirini oku. İstersen Fatima değil, başkasını okuyayım. Hangisi hoşuna gidiyorsa tabii, karar senin sonuçta. Ama Fatima dedim, Fatima olsun, bir şey olmaz. Tamam. Evet. Keyneka mehla ma ya, nameyê ci Fatima ya. Wayîka hewt bira ya. Lê lê Fatê Fatima, ti kotî ez to dima. Hele bewnî ê porî, ê gumê lewê sûrî, veyndanê bê mi bûrî. Lê lê Fatê Fatima, ti kotî ez to dima. Ê çimê reş belekî, qeda bêro felekî, ez vista çi halekî, lê lê Fatê Fatima, ti kotî ez to dima. Giran giran ray şina, rêşta xwu zî rêşena, ze kole ez dima şina. Lê lê Fatê Fatima, ti kotî ez to dima. O fîstano camsîrî, ê gileyê herîrî, vanê mi dima bêrî. Lê lê Fatê Fatima, ti kotî ez to dima. Roca payîzdê serdî, veyv kerdî, winî berdî, ti vanê qey mi hewn dî. Lê lê Fatê Fatima, êdî nîna to dima. Tamam keko. Bekirê ma, şîwedê ma de bol ferq esto. Ez pêro fehm kena, ez bi xwu 12 serrî zî Qerecdax de menda, Koy Tepê jêrî, ay çax ez xeftenî wêra de ma yayın kerdê. Ha, ê rind o, ti fehm kenî. Yanî ez fehm kena, zaf, ez fehm kena. Rind o, rind o. Belkî şima şîwêrê ma zaf nêzanî la, feqet ez fehm kena. Evet, şimdi Bekir Şimşek'i dinliyoruz. Tekrar sonradan şeye, Fahri Biray'a söz vereceğiz. Onun şiirlerini dinleyeceğiz. Evet. Ben şiirim biraz, hikayem biraz uzun sürüyor. 20 dakika yakın sürüyor, haberin olsun. Biz de bekleyeceğiz, sorun yok. Tamam. Ez ewta ra Zaza TV rê selamî kena. Ez vana şewa şima baş bo. Ay ki Zaza TV rê xeftêno, ez hemînanî selamî kena. Ez vana manê başê bê, wa şima weş bî, şima rê serkewtiş wazena. Ez ewta yew estanik vana, estanika mi zî, ma vanî qonrîj a, vanî dest destî ser ra esto. Ti çiqak yew gure bizanbî, to ra daha zanayêr yew însan esto. Ti çiqas jîyatî bî se, yewna jîyat to ser ra esto. Estanika qonî ma zî ay o. He. Vanî estanika ma zî polê welatê Zazayan ez vana, senî wa verêd mesela topraxê nihay Mezopotamya, Orta Doğu senî wa axayan, began, mîran, lotan, şêxan, ondan sonra qanzî, muftî, ne bileyim, wezîr, lord, dede, keşe în îdare kerdo, ay çax manê ma zî de axayan îdare kerdê. Vanê zemanê verî de yew axa beno, ey axayî verêna hukimdarî, zengîn û malê jê zaf o, vano dindanê jê dejeno. Çarneno dindanê jê nêvindeno, ey eka doktor esto, nêza çi esto, şonî ay çax ay wa çî çinê bi. Vatê ma sekî wa dindanê ma vendo. Ey veynda nihan dano, ayk ma tira vanî têle, ayk xeber vila kenî, vanî bêrê bigêrê, veyna berdevikê xwu dano. Ma eka vanî qapuçî, vanî berdevik. Ey ma cendirmana vanî zeftî, eka vanî cendirma. Veynda jîn dano, vano bêrê bigêrê melmeketî ma mandê eşîr de. Yew mêrdimo ke zaf jîyatî bû, ma gulaş ra vanî têrayîş, têrayîş kerdo, ceng kerda. Ayo wa mêrdim bêro hetê mi, wesfê xwu bido, belkî dindanê mi vindo. Ey vanî gêrenî, gêrenî, ma sek vacî filan dew ra yew zaf mêrdimo jîyatî esto, tira vanî Mehmûd. Vanî yew mêrdim wêra de esto zaf jîyatî, veynda jê dî. Ey di berdevikê jê şonî dewa Mehmûdî, vanî Mehmûd, vanî axa to wazeno, dindanê jê dejeno. Lê vano dindanê min o, çi gurê mi esto dindanê axayî rey, vano ez şîna dindanê axayî viraza. Vanî namê to da, vano ti gerek bêrî. Ey axa o emir kerdo, Mehmûd yeno. Mehmûd yeno, selamu aleykum, aleykum selam. Vano axayê mi xeyrî to veynda mi daw. Vano Mehmûd dindanê mi zaf dejeno. Vano qala pêrodayîşî bike, qala cengi bike, qala carmêdê bike kî belkî dindanê mi vindo. Ey vano tamam axayê mi, vano ez ko vaja. Vano axa, vano ez, Allah emru derg bido to, vano ez filan dew ra ya. Vano ez zaf jîyatî ya. Yanî ez yîyît bîya. Vano eşîra man de veyve ronaynê, kura veyve ronaynê, vano veynda mi daynê. Vano wêra de guraş kerdê. Yanî ma vanî têrayîş. Vano têra şînê, vano ez şînê. Vano yewî nişnaynê mi. Vano wexto ke mi raqîbê xwu daynê ero, vano perê daynê. Vano mi perê girotê. Vano îdareyê mi zî ay peran ser o bi. Vano mi sewbîna kar nêkerdê. Ey vano rocê, vano di hebê eşîran gilan veyve rona, vano veynda mi da, vano ez şîya. Vano ez û yew embazê xwu ma pîya şî. Namê embazê mi zî vanê Zinar o. Ma pêreyd vano şî, ma şî. Vano ma şî veyve û vano veyve hot roj ramit. Vano veyve rojo peyên, vano guraş bi, vano ma guraş ke, yanî têra şî, vano mi raqîbê xwu gulana embazê xwu vist, vano ana yew kîsê peran da ma. Vano ma perana ewnay kêfê ma hame û vano min û embazê xwu Zinar ma rayîrî ser na hetê şandî ra, vano ma henî şonî dewa xwu. Ey vano ma epey ca hamey, vano virsoy kewtî, varan vara, vano ma hîp bî, ma perîşan bî, serd bi. Ma va ewta de yew terh esta, ma şîr dekû terh. Ma şîwrê ma ewta mixara ra vayn terh, xocayê. Vano ma şî dekewtî terh, ma Şikeft, şikeft nêvanê, şikeft. Şikeft nêvanê, şikeft. Ma het şikeft kerde. Şikeft kesî vanî ma şikeft, ma terh vanî. Ma vano ma wêra de vindetî, vano şewa, ma va ma emşo ewta vîyarnî û ma nimajî şêrî. Vano ma dî yew şew bî, yew veng ame, teq, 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 niga, vengê niga ame. Vano ma hewnayê ki yew cenî hamey. Va ma va xurma, waya mi, ti ena şew çi gêrena, ti hameya ewta xeyr o? Va wila ez qarşî dew ra zewcayaya û min û mêrdê xwu pêro daw. ez cigre, ez teber kerda, ez şona filan dew kê pî xwu, feqet varan vara, ez hî bîya, perîşan bîya, mi va yew terh ewtê ez xwu rê bêra terh. Ey van ti zî waya ma ya, ti zî way namûsê ma, ti ma û wa min a. De bê ewta, ma ko xwu rê nimaj, ti zî ewta, ma ko nimajî, her yew xwu rê yew ca ra şêrî. Va cenêk hamey zere, va mi embazê xwu ra va Zinar, embazê mi, bo mi ra. Ena cenêk zî ameya ewta, bîya namûsê ma. Hinî hewayê ma û wa ma ya. Ma eyro gerek newbet tewşî. Ti newbet tewş heta 12ê şew, ez zî 12ê şew ra tewşena heta serê sibay. Va temam. Ey va Zinarî newbet tewîş, newbeta xwu başle ke, va mi zî 12 ra pey başlê newbeta xwu ke tewîşt. Va destê serê sibayo va ma dî, destê sibayo va ma dî vengê nigan hame. Va ma hewnayk yew şêr hame zere. Ey wexto ke ana vano, axa zî vano, ey Mehmûd, de vace dindanê ma nîku sist bi. Vano, ena mesela to êşê dindanê mi yeno. Mehmûd vano şêr hame zere, vano polê cenêk ra hame zere, vano da cenêk ro fetisnay, vano cenêk girot be tebera we, vano ma newtana vengê xwu bikî. Vano ma xwu ant pêser, nigê xwu dekerdî pîzê xwu, vano ma newtana vengê xwu bikî. Vano bi serê sibay, vano ma ay cilê xwu. Vano bi serê sibay ma vecey. Dindan vindet û vindeno yewaş yewaş. Ondan sonra vano mi dî ma vazday teber nizêka 100 metre ma dûrî kewtî. Vano ma vindetî xwu ra pey hewne eger şêr hanik wira di rokewte. Ey axa zî vano, ey Mehmûd, dindanê ma nîku vindet. Vano, vace. Ey vano ma gwêra dî, vano ma dî yew mêrdim hame wêra. Va mêrikî ma ra va selamu aleykum, ma va aleykum selam. Va şima kure ra yenî? Va ma filan ca dew ra ma şî veyve, ma gureşçî, ma wêra yenî. Ey va ewta di va yew cenêk va bixçe dest bi, va emşo şî, va şima cenêk nêdî? Va ma va ma dî. Va kure de cenêk? Va ma va wila ma hamey, eno kora varan da ma ro, ma hî bî, ma şî kewtî manê ena terhe, o ya şew hamey zere, o ma va waya mi ti kure ra yena, ena şew? Vato wila mêrdê mi daw mi ro, ez teber kewta şona kê pî xwu, varan varaw, ez xwu rê yena ewta sitirêna, en may şona. Va ma va bê ti zî ma wa ma ya, bê ewta, nimajî ma ko xwu rê şîrî her yew, şîrî kê xwu. Va birayê, embazê mi rê zî Zinar bi. Mi va Zinar, va ha. Mi va bonî ma gerek eyro newbet tewşî, ena cenêk ewta ya, ma wa ma ya. Va wa bo. Va Zinarî hetan 12ê şew newbet tewîşt, mi zî 12ê şew ra heta nimaj tewîşt. Nê nizêka serê siba bi yew veng ame, yew şêr hame zere ma ver di da cenêk ro cenêk we û şêr, ma şêr, şêr de, aslan, şêr de aslan. Yani, he? Aslan, kaplan. E, işte mi va şêr o. He, şêr, he. Axa vano, axa vano, vano, ey Mehmûd, vano, dindanê mi vindet, vano, ti zaf weş vanî. Ey va, nihay va, ay mêrdimî va, Mehmûd va, ha, va, pekî, va, niha şi kura şêr? Va, bo şêr hanî ku wêra di rokewte. Va enî mêrdimî polê xwu kerdî, va vera xwu da şêrî, şi şêr, va şêr zî ame bide. Va enî yew gulmik day serê şêrî ro, va şêr manê jê qerfe, va tê ser qelbe, va gîşta jê gûnî bî. Gîşta ay mêrdimî. Va ez terse, van va ya Rebî, ez vana mi ra carmêrdê çew çin o, ez jîyatîya yew nişno mi, şêr hame hetê ma di cenî we, ma tersan ver vengê xwu nêke. Enî yew mêrdimî yew gulmik rê ena şêr kîşt. Va şiya mi tira va bavo, ti kura ra yî, ti çi yî, çi kes î? Va ez filan ca ra, namê mi zî Hesen o. Va ê da piro şi. Va ma yenî kê xwu, raye ra ma dişmîş benî. Ma çi bîçim carmêdî, carmêdîya ma çi ya? Van va ez êdî nêşona guleş. Madem ki ez andi teresa, ez êdî nêşona guleş. Va ma amey rayî ra, va ma perê xwu bar kerdî, van va bavo ti xwu rê şo kê xwu, ez zî şona kê xwu. Ez êdî nîna guleş. Mersela mi qedey. Va ez ameya dewa xwu, kewta zere, va ez hîrê aşmî nêvecîya teber. Yanî şima vanî hîrê mengî. Hîrê aşmî, va ez nêvecîya teber, va gedê mi, qicê mi ra vanî, bawo ti qey nêvecîn teber, yewî to ra çî vato, duşminê to estî? Van va ney lacê mi, ez esla nêvecîna teber. Va hîrê aşmê mi qedey, van va hela ez şêra, eno mêrdim çi bi, çi nêbi, hela şîya dewa jînê zî mi persa. Va mi istora xwu vet, va ez istor wenîşta, va mi vera xwu da jîne, şîya eşîra jîne ta. Va şîya perseya lacê filan kesî Hese Kêjê kura û filan, va şîya berê jîn ver. Va şîya berê jîn ver, va mi da bero, ez ewnîya ke yew bero xirabe û bano xirabe û bowlî mêrdimê feqîr ewta roşenî. Va mi da bero, va yew mêrdim ame teber, yew mêrdimo yextîyar. Va mi va dato, ez ewta Hesenî persena, ti pey zanî, nêzanî? Va Hesen lacê min o. Va mi va Hesen lacê to yo? E. La mi va kura şîyo? Va şi teber, îşê ci esto. Va yew îşê şima esto, mi ra vacê. Ez şîna mirazê şima bera ca. Va mi va o kura? Va vac, va birazay mi, mi ra vac, ez ana ca. Va mi va dato, va ha. Va mi va ez lacê filan kesî, filan dewra, filan eşîre ya. Ez zaf jîyatîya ra. Ez şînê veyvan de, mi gureş gurotê, raqîbanê mi nişaynê mi, ez zaf jîyatî bîya, namê mi bi. Ma wêre ra wariştî hamey, ma şewt koy ro hamey, varayn da ma ro, serd bi. Ma şî zerrê yew terhe. Û ma va ma emşo ewta bî, ma nimacî şêrî. Şew bî, ma dî ke yew vengê nigan ame. Ma hewna yew cenî amey zere. Ma tira va kî, hurma, ti çi gêrena, ena şew çi îşê to esto ewta? Va wellahî ez min û mêrdê xwu pêro daw. Ez cigîreya mêrdê mi ez teber kerda û ez amem, vato xwu rê en şew ewta bisitira, nimaj şêra. Va mi ra va kî, va ma tira va tamam. Ti zî, va tira va ti ma û wa ma ya. Emşo ewta bi, nimajî gilana şo. Va ma newbet derî girot, va embazê mi zinarê mi hetanê 12 girot, va mi zî 12 ra hetan serê sibay girot. Va ay şan va yew şêr hame zere. Va pera qirpika cenêk girot, cenêk fetisnay û va cenêk be tebera we, va mi newtana vengê xwu bika. Va ma serê sibay terh ra vecîyay, va ma vazday, va ma 100 metre terh ra hera kewtî û va ma xwu ra pey hewnay şêr hanî ku ra mexel kewte. Ey va ma ema wêra dî, va eno Hesenê lajê to dayşt ame. Va yew cenî emşo ewte ra hamey. Va şima cay nêdî? Va ma tira va ma dî. Va kura da? Va ma mersela terh derî pêro va. Anawa kerdo hame terh şêrî ya we, ma newtana vengê xwu bikî. Ey va şêr kura do? Va ma va bo şêr hanî ku wêra de, wêra do. Va şit şêrî ra, va yew gulmik da serê şêr o, va şêr ero guna, va manê jê qerfe, va gîşta jê ra gûnî şî. Va gîşta jê ra gûnî şî, e. Va ti rind zanî gîşta jê ra gûnî şî, e. Va hela, hela, va birazay mi ti yanlış nî? Va ney. Ey axa vano, ey Mehmûd, van dindanê mi vindet. Ondan sonra, gûnî şî ya. He, va Mehmûd ti yanlış nî, va yanlış nîya. Va la eger lacê mi bû, gerek gîşta jê ra gûnî nêşêro. Va wela gûnî şî. Va Mehmûd. Ya sitar, ya sitar. Ya sitar ya. Va Mehmûd o ziman vinde, ez to rê yew mersela vana. Na ra yextîyar Mehmûdî ra yew mersela vano. Vano Mehmûd, vano ha, vano va ez ewte ra ya, va ez filan kes a, lajê filan kesî ra. Va ez ewta de mi yew keynek ra zaf hes kerdê. Va keynek zî dadkeyna mi bî. Va mi tira zaf hes kerdê, va ya zî mi ra hes kerdê. O va keynek nêweş kewt. Va her kişî nêweşa ja giran bî. Va her kişî nêweşa ja giran bî. Va keynek şî rehmet. Va keynek şî rehmet, ey va hetê ma de, wexto ke yew mireno va ma benî dekenî mezel, va şew dêwî, heşî, vergî yenî mezel kenî, a cinaza benî wenî. Ey va mi va ena datkeyna min a, ez zaf tira hes kerdo, ez şona heta di aşmî mezel de newbet gêna. Wa çi bêro ez nêverdana, heta guvdê ja helisêno. Va şiya çand rojî wêra mi newbet girot, va yew şew hewneya yew veng yeno. Înşallah şa şîwrê ma ra fehm kenî. He, he, ez a fehm kena. He, va ez hewneya yew veng yeno, o va ez şiya eger yew çî hanîku mezel keneno. Va şiyan pê ra yew gulmik da piro. Va mi yew gulmik da piro. Va cilê ja direy, va destê mi dekewt pistinê ja, va ez hewneya cenî ya. Verg. Va mi tew, ek nêmo yew cenî ya, nêmo yew dêw a. Va mi va eka ti çi ya, va mi girot xwu ver şana, ay caw ke ya mezel kendo, va mi girot qefilnay, o va mi ya xwu ver şanay, mi girot erd ke. Va mi girot ya erd ke, xwu rî mare ke. Va eno lajê mi zî ya ra kewto. Va ya eger yew hîle kerdo se, loma gîşta gedê mi gunî bîya. Va ke mi ra bibînê tam çelîk bi, gîşta jî gunî nêbînê. Va dişmiş bîya, va bo, va eno hema lajê xwu nayir o. Va de vindir, va vindir, ez veynda ja dana. Veyne ya çi hîle kerdo, eno gede gîşta jî gunî bîya. Eger gedê mi bînê, gunî nêbînê. Ya xelte kerdo. Va veynda ja da, va ya hamey. Va tira va bo mi ra bonî. Va gedê mi da û şêrî ro, şêr kîşt û gîşta jê gunî bîya. Va ger gedê mi bû se gerek gîşta jê gunî nêbû. Vat ene gerek mi rê raşt vaca. Va cenêk dişmiş bî, bî, va gedê to yo, va esla hîle çin o. Va hîle bibû, va hîle çin o, va qey gîşta gedî gunî bîya. Va şo heta yewna roj 24 saetî to rê zeman bê mi ra vaj, eno hîle çîrî bi. Va cenêk badê şî hamey, va axay mi, va Allah emru derg bido to. Va ma dewd bî, va dewd di çerçî hame. Ey ma van seyyar satircî, etarcî, yanî çerçî yeno dew. Çerçî, çerçî. Va çerçî hame dew. Çerçî, ma zî van çerçî. Va hame dew, va her kesî va eno çerçî zaf rind o, va keynekan, va cenîyan, va keynan, va veyvekan, va ez zî şiya tira hewneya. Va ez şiya tira hewneya, maşallah, va ya eno heway, eno nûranî û eno hezewkê qelem rey virazên mêrdim. Eno mêrdim Rebbil Alemîn senî wa viraşto, Homayê senî wa viraşto. Va ez ana dişmiş bîya, va ez zî ay çax axayim ez to ra hemle bîya. Va ez to ra hemle bîya, va mijê mi, tahmê mi şi ay mêrdimî. Va çi bîyo se wêra bîyo. Ya sitar. Va axay va, ya sitar, va kat hewar. Va bo mi ra bo. Va tamam. Va tamam. Va demek ay wara gîşta gedî gunî be. Wî xelte wêra bo. Demek ki dindanê axay vinderdo. Dindanê axay vinderdo. Dindan vindet. He, he, dindan vindet. Demek ewta ra ez vana carmêd bû, cenî bû. Wexto ke xişn bî, gerek ke edebê xwu, terbîyê xwu muhafize bikî. Çunkî kê tena nî, kê her kesî ra mayeke esta, pîkê esto, kê hemîne ra sorumlî. Semedê ay wa terbî û edebê xwu gerekî bizanbî. Hela hela cenîya nêweş, wexto madê ja çî şêro se, gede pîze de hermêno. Ez ewta de zî vana kî, ewta de mi estanika ma qedêna, ez zazana vana bi ziwanê xwu, bi irf û edetê xwu, bi qalanê xwu, ma bi ziwanê xwu qalî bikî, ma bi ziwanê xwu estanikan bikî, ma Homayê xo rê dua bi ziwanê xo bikî. Înşallah ma zî ko yew hawayêk bikî. Înşallah. Yanî gerekî înşallah. Evet. Ha. Hadê ez ewta şima hemînenê selamî kena, evana weş bê, manê weşêd bê, şewa şima baş bê. Mahmutcuğum. Efendim, buyurun. Mahmutcuğum. Buyurun, buyurun. Bekir kardeşimiz o kadar güzel bir masal anlattı ki. Doğru. Yani enteresan, enteresan benzetmeler ve çözümlerin o kadar hem komik hem değerli nedenlere dayandırdı ki diline sağlık Bekir kardeşimizin. Çok güzel. Çoktandır böyle bir ıstanık dinlememiştim. Hocam, şu anda Buyurun. Buyurun. Şu anda bundan 70 tane sırada var yazmışım. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet, aferin. Ben anlatırım, ben anlatırım. Evet. Bu bizim kültürümüzün, dilimizin yaşaması için gayet güzel kültürel temellerdir. Bu yalnız Mahmut kardeş Zazaca bilmediği için. Şey, bira, birkaç mesaj var, onları okuyalım. Seyirciler var tabii. Akar Dicle, Piranlıdır herhalde. Selam, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Değerli yayın katılımcı, kıymetli Bekir amcam ve arkadaşlarına başarılar, saygılar, saygılarımla selamlıyorum. Reyberê sima, ma bi xêr dî cîranê welatî. Rahmo Kaya, iyi yayınlar diliyorum sizlere. Musa Şimşek, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Gene Reyberê sima yazmış. Başka bir mesajı var, onu da okuyalım. Selamlar, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Songül Şimşek, iyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim. Kadri Demirel, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Mesajlar devam ediyor, hala yazıyor arkadaşlarımız. Bizi izleyen tüm değerli kardeşlerimize sonsuz selamlar ediyoruz. Ayrıca bizi izleyen Ferman Aliyev vardır. Ferman Aliyev. Hıdır Çeliker bizi izliyor. Ali Altay izliyor. Yahya Bayrak izliyor. Ağam Aslan Parçası. Çok arkadaşlar izliyorlar. Hepsini tabii Musa Şimşek izliyor. Evet, devam ediyoruz yayınımıza. Söz Fahri Bey. Hocam. Buyurun. Yani haftaya eğer nasip olsa Zaza kültürüyle ilgili çok derin bir tane hikaye anlatacağım. Biraz uzundur o. Olsun, zamanımız olur yani. Sorun yok. Sorun yok. Tabii, herkes Zazacadan bahsediyor, Zaza halkından bahsediyor. Zaza halkına hizmet etmek için bu tür programları yaygınlaştırmak, geliştirmek lazım. Yoksa sadece seyretmekle, sadece eleştirmekle bir yere varılmaz. Bu yayınlar bile yetersizdir tabii bizce ama hiç olmasa halkımız az da olsa belirli bir kesim bunu izliyorlar. Bu da insana gurur ve onurla şey yapıyorum. Hepsini selamlıyorum. Evet, biraz daha şiirlere tekrar sohbetimizi devam edebiliriz. Zamanımız var. Buyurun, seni dinliyoruz, Fahri abi. Ben tabii programa başlarken senin etkinde kaldım. Fahri abi dedim, bir şiirle, Fatima ile başlayalım. Fakat Bekir kardeşimiz daha hazırlıklı olduğu için benim bir saat önce bana haber verdin. Ama yine de benim şeyim. Önce şunu söylemem lazım. Bir kere Zaza olan, Zaza olmayıp da devrimci olan, demokrat olan herkesin kaybolan bir değerin, bir dilin, bir kültürün kurtulması için, kaybolmaması için elinden geleni yapması lazım diyorum. Çünkü bunun kuralı budur. Çok doğru. Zaza dilinin göz göre göre kaybolduğu bu dönemde maalesef, maalesef Zazalarımız bunun farkında değillerdir. Türkiye'de 15 milyon, 10 milyon, 12 milyona yakın Zaza vardır. İnanır mısınız, bunun bilincinde olan 500 kişi yoktur. Bu dili kimse yok edemez. Ancak o dilin sahipleri konuşmaya konuşmaya yok ederler. Şu anda Zaza dilinin kaybolmaması için mücadele veren tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Zaza TV'nin kaybolmamakta büyük önemi vardır. Zaza şairlerinin, Zaza dengbêjlerinin, Zaza ozanlarının, enstitü kuranların, ders verenlerin, derneklerin hepsinin katkısı vardır. Yalnız bu süreklilik kazanmazsa, Zaza dilinin kaybolmaması için arkadan gelen gençlerin, erkek olsun, kız olsun, bunların meseleye sahip çıkmaması dilin kaybolması için bir nedendir. Muhakkak ki bunların sahip çıkması lazım. Niye Zaza dilimiz unutulmak üzere? Çünkü devletin resmi politikası Türkçenin dışında hiçbir dilin resmi dil, eğitim dili, televizyon dili, basın dili olması dışında hiçbir dili kabul etmedi. Evet. Ama dünyadaki gelişmeler ve Türkiye'deki sol devrimci hareketin başlatmış olduğu mücadeleler sayesinde halkımız uyanmış ve diline sahip çıkmaya başlamıştır birkaç kişi. Ben 68 kuşağıyım. 68 kuşağının tam içinden gelenim. Devrimci Doğu Kültür Ocakları'nı Türk solundan ayrılmamız ve Devrimci Doğu Kültür Ocakları kurmamızın nedenlerinden biridir Türk solumuza ayrılması, solundan ayrılmamız. Ama artık Kürtçe kurtuldu. Kürtçe dilin kaybolması mümkün değildir. Allah'a şükür siyasi partisi vardır, mücadelesi vardır, toplum bilincine varmıştır. Ama bir Zaza olarak kendi dilimin kaybolduğunu göre göre tahammülüm kalmadı. Ne yapabilirim? Şiir yazmaya başladım. Yazamazdım. Ben aslında inşaat mühendisiyim, biliyorsun. Demir, çimento, kamyon, kepçe, dozer, işçi kardeşlerimle beraber şiirin tamamen dışında bir yaşam sürdürdüm. Ama İstanbul'a geldikten sonra Roj TV'yi seyrederken hiç Zaza türküsü olmadığını gördüm. Ve dedim ki bizim türkümüz niye yok? Çünkü şiirimiz yok. Bunun üzerine şiir yazmaya başladım. Kimse de şiir yazmadığı için 2010 yılından, 9 yılından itibaren tuttu. İyi de fena değildir. Yedi sekiz tane şiirimiz bestelendi. Halkımız tarafından tutuldu. Ve o günden bugüne kadar, ta gençliğimden beri kendi ideolojimin peşindeyim. Dolayısıyla benim şiirlerim üç bölüme ayrılır. Biri halkın uyanışı. Neden geri bırakıldık? Neden kültürümüz, dilimize zincir vuruldu? Ve bunun için ne yapmamız lazım? Sebepler kimdir? İşbirlikçiler kimdir? Şiirlerimin bir bölümü budur. İkinci bölümü Zazalarda da yürek vardır, aşk vardır. Aşk üzerinedir, sevgi üzerinedir. Üçüncü bölüm de sair, toplumsal olaylar, günlük olaylar üzerine geçer. Peki, çok teşekkür ederim. Gene birkaç mesaj var, onlara da okumadan geçemeyeceğiz. Talış kardeşlerimizden Ferman Aliyev, selam olsun değerli kardeşlerim. Sizleri uğurla arzuluyorum, uğurlarla arzuluyorum demiş. Reyber Sima yazmış, emek ister, emekten yana olmaktır, çaba sarf etmektir demiş. Teşekkür ediyoruz. Akar Dicle, Emeğinize sağlık, saygı ve değerli Bekir amcaya ve değerli Mahmut abimize ve Fahri abimizi tebrik ediyorum. Sizi Zaza dili aydınlatmak çok güzel yürüteceğinize inanıyorum, yürekten inanıyorum ve güveniyorum. Size başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Biz de sizlere, halkımıza güveniyoruz, halkımıza inanıyoruz. Evet, mesajlara bir selamınız, bir kelamınız var mı? Şair Bekir Coşkun Şimşek kardeşim. Sizlere selamlıyorlar arkadaşlarımız. Tüm duyarlı Zaza ve arkadaşlarına çok çok selamlarım var. Duyarlılığı için teşekkür ettiğini ben de teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. İyi ki vardırlar. Mesaj gönderen değerli Zaza kardeşlerimize veyahut da Zaza dilinin kaybolmasına tahammül edemeyen kardeşlerimize tebrik ediyorum önce. Artı nerede olursa olsun inadına Zazaca konuşmaya devam edelim. Müziğimizi, böyle programlarımızı, canlı yayınlarımızı birbirimizle paylaşalım. İnadına her yerde ana dilimizi konuşalım. Mahmut Bey, sen Zazaca bilmediğin için biz de Türkçe konuşuyoruz. Aslında Öyle, öyle. Zazaca da konuş, Türkçe de konuş, Kürtçe de konuş, sorun yok. Siz devam edin. Evet. Devam edin. Ama iyi oluyor. İyi oluyor. Evet. Türkçe, Zazaca, Zaza bilenler arkadaşlar zaten Zazacayı benden öğrenecek değiller, biliyorlar. Mühim olan fikrimizi beyan edebilmek, onlara ulaştırabilmek. Şunu söylüyorum, inadına konuşmamız lazım ana dilimizi. Çocuğumuzla, kardeşimizle, arkadaşımızla, okulda, dairede, ticarette, yolculukta. Her yerde. İnadına, inadına. Bazı, ben şunu gördüm maalesef. Gerek Kürt, gerek Zaza kardeşlerimizde maalesef resmi ideolojinin tesiri altında kalmışlar. Kendi ana dillerinin, Kürtçe ve Zazaca'nın bir köylü dili olduğunu kabullenmişler. Zaza olmasına rağmen, Kürt olmasına rağmen kendisi okumuşsa, yarım cahilse Türkçe konuşuyor. Kürtçeyi anlıyor, Zazacayı anlıyor ama konuşmuyor. Bir mesele vereceğim, bir örnek. Bekir kardeşimiz bir şey anlattı, masal anlattı. Ben gerçek bir şey anlatayım. İstanbul'da 1968'di galiba. Beş altı arkadaş Taksim'de bulunduk, buluştuk. Bir tane Siverekli akrabam vardı, o da beraber. Sinemaya gittik. Sinemanın önünde bekliyoruz. Bilet alınacak, kimse elini cebine atmıyor. Kimse para verin, müşterek alalım demiyor. Neyse, ben dayanamadım. Beş altı arkadaşım bilet parasını verdim, aldım. Ama nefesim kesildi tabii. Ondan sonra yürüdük biraz, 10-15 dakika var filmin başlamasına. Ula kimse para vermiyor. Zazaca o akrabama dedim ki, ya ti nê para bide, wa nê çilik ma rê zî bidê. Ya yıllarca tanıdığım bir arkadaşım, adını söylemeyeyim, Fethi Keleş, ya o dinle. Baktı bana kızdı, sen kime küfür ediyorsun? Soytarı dedim, sen Zazacasın, Zazaca biliyorsun, senelerdir arkadaşız, niye demiyorsun? Yani utanıyor Zazaca konuşmaya. Anlatabildim mi? Evet. Böyle bir şey yaşadım. Bizim sitemimiz önce biraz da her şeyi Allah'tan bekliyoruz ya. Her şey Allah'tan gelir ya. O zaman bizim geri kalmamızın sebeplerinden biri de Allah'ın emridir. Dilimiz geç kalsın, kaybolsun. Allah'ın böyle bir emri yoktur be, şeydir, Sayın Fahri abi. Şimdi bizim en çok sorunlarımızdan biri de Zazaların kendi aralarında bir dil grameri olmalıdır. Yani alfabe olmalıdır. Yani diyelim ki Kürtler Bedirhan sayesinde dillerini merkezileştirmişler. Herkes ona sahip çıkıyor, Bedirhan. Türkler ise Ziya Gökalp Türk dili, Türk dil güneş teorisini şey yapmış, bir alfabe koymuş. Şimdi bizim Zaza kesiminde aydınlarından her yeni kitap yazan arkadaşlar bir alfabe de koyuyorlar. Ama bu alfabelerine gramatik olarak bir çözüm, bir teorik olarak bir şekil veremiyorlar. Fakat Zazaların içinden çok güzel tarihçilerimiz var. Vedat Hoca gibi, Hüseyin Duman gibi, Bünyamin Yıldız gibi ve birçokları, sizin de güzel yazılarınız var. Zazaların en önemli şahsı, yani gramer olarak, dil olarak Zülfü Selcan'dır. Bu arkadaşın mesleği gramer üzerine, üniversitede de Zazaca ders veriyor. Onun alfabesi vardır. O gün şeyi çıkarttık. Almanya'da bir öğretmen arkadaşımız vardır. Hakkı Çimen de anlattı. Dedi, ben dedi çok iyi ana dilime hakimim. Ama dedi ki ben Zülfü Hoca bir filozof gibidir dil konusunda. Ondan yararlanıyorum. Yani Zülfü Hoca gerçekten çok eskiden beri işte sözlük çıkarttı, makaleler yazdı. Zaza dili üzerine gramer kitabı var. Mesleği de budur. Yani dil üzerine. Şimdi bizim sıradan hiç okumamış ya da olayla yeni ilişkilenen adamlar Zazalar arasından bir birlik sağlamaya fikirleri yoktur. Söylemeye devam etmeleri lazım diyorsun. Mahmut kardeş. Efendim? Ben bu sözüme başlarken biraz önce biz dedim Allah'ın her şey kaderdir diyoruz. Biz içimizdeki Zaza kültüründeki, Zaza halkındaki düşünce genel kanı budur. Onun için diyorum ve ben bunu niye söylüyorum? Madem Allah bizi yarattı, kaderimizi çizdi. Ben de Allah'a bir şiir yazıyorum. Diyorum ki yani onu anlatmak için, şiirimin temasını anlatmak için onu söyledim. Yoksa biliyorum kader mader. Sen çalışma, evinde otur, kaderimdi, kısmetim yoktu. Sen tembellik yap, ondan sonra olmadı. Onu biliyoruz. Evet, dinleyelim o şiiri. To rê, Allay rê vana ki to rê weş o se, yani sana hoşsa, biraz sert çıkıyorum. Sana minnetim yok der gibi, to rê weş o se. Evet. Kot ra biyara, kot ra biyara, sebrê Ayîbî kot ra biyara. Tim bindestey û bêkesey rovijnay ma nê kerma ra. Yani Ayıp peygamber biliyorsunuz sabırıyla ünlüdür. Kot ra biyara, kot ra biyara, sebrê Ayîbî kot ra biyara. Tim bindestey û bêkesey rovijyay ma nê kerma ra. Finê vera mi bewnîyê se, finê perskê senînim se, qeya mi nêqilayena, tenê bêrim to vîrî se. Bê to kê ma dayo, vaci, hewt destana şîm vera ci, ok ma zanê alemînê, alem narayê ma, vaci. Hendo ki mi va, hendo ki ma to vero geyray, cilê camîya ma dirnay. Kelkela amnanê germî, bê sior rocey ravêrnay. Rebo ki mîleta dano, werte ra ferqa wedano, jew jewî ra ustur bo se, pirnik û zincî ra ano. Usturê ma jew nê çear, pey de verday kerdim neçar. Ma xeyr o heyra şarî ra, mileta Kurd to kerd duçar. Ma Henqere aya bê se, bi îzzet û bi nefs bê se, wazenê vera ma mewnî, bewnî to rê bol weş o se. Yanî xeta ma dir o. Jewna vaca, na zî eşqî ser o ya. Zerrîya mi to wazena, Namedê to ya lerzena, bes o êdî, mi guna yo, vace ti çiçî wazena? Jew qor xwu rê fikirîyena, nana pêser û xilnena, şewê dergî benê şewdir, nêbeno, to ra nêbena. Hendi xasek û delal a, çendi vacê hendi helal a, çiçî wazena biwazi, ez o bida sema wella. Kam se vano se wa vaco, se vaco mi rê derman o, kamo ki mi ra mixlî weno, 70 bi mi boka banco. Menga payîzdê siftî ya, ê dilig û debarî ya, mizgîna xeyrî bidi mi, degîra dor û kuwarî ya. Por herîra Helebî ya, gul henara Qetînî ya, a bejna xasek û barî, zeydê têlda tembûrî ya. Rind bizane ez mirena, bi kerbdê to ya qîrrena, ti darîyê gandê min a, bi mi ra nêravêrena. Tamam bira. Evet, sağlık, sağ olun, var olun. Hocam, sen biraz evvel dedin ya, ben İstanbul'da bilet aldım bile, şey yaptım dedin. Arkadaşım Zazaca biliyordu fakat Zazaca konuşmadı. Çünkü ben yaşadım onu, gerçi geçenlerde dile getirdim, yine söyleyeyim, sen yoktun. Şimdi ben geçen sene iş icabı Ağrı Diyadin'deydim. Şimdi orada biz Suniyiz, Kurban Bayram'da kurban kesiliyor. Orada bir meydan vardı. Herkes kurban kesiyor. Şimdi Arap vardı, Türk vardı. Genelde Kürtçeydi. Şimdi herkes kendi diliyle dua ediyor. Ben de bir koyun aldım. Ben hazırlandım. Ben baktım herkes biraz, onlar kesince bir 15 dakika çekildim dışarıda hazırlandım. Ondan sonra koyunu tuttum, dedim ben kurbanımı ben kesiyorum. Ben de kendi öz ana dilimle dualarımı edeceğim. Homay xo bak, içlerinde çok da imam var. Şimdi koyunu bağladım, başladım Zazaça, elimi kaldırdım, dua ettim, ettim. Onlar hepsi bana bakıyorlar. Diye, ya bu Bekir ne anlatıyor? Koyun da hani koyun bilmiyorum tembel ise neyse koyun hiç kıpırdamadı. Ya bunlar dedi Bekir herhalde veli midir? Ya bu keramet sahibidir. Bu koyun hiç kıpırdamıyor. Biz iki kişi koyunu tutamıyoruz. O koyun kesince koyun hiç öyle değil. Dedi nedir? Dedi Zazaça konuştu. Dedi koyun şaşır. Kürtçe değil, Türkçe değil, hangi dildir? Ya ben orada bile Doğu Beyazıt'la diğerinin arasına orada bile konuştum. Hatta bir arada bile bir şey durum oldu. Koyun Zazaca biliyordu. Koyun Zazaca biliyordu. Koyun Zazaca biliyor tabii. Tabii ki şimdi Zazaca, tüm dillerin anası Zazaca olduğu için koyun biliyordu o Zaza. Çünkü burada Zazalar kadim halktır. Koyun o dili biliyordu. O kadar ileri gitme. Hende vêşî meşo, çîyê nêbeno. Vac. Şimdi Bekir bira, bir de senin anladığım kadarıyla senden Zazaca atasözler de var. Bir iki tane de renk olsun. Atasözlerden de bir iki tane söylersen güzel olur. Şimdi atasözü mü söyleyeyim bilmiyorum. Vanî, mesela vanî kutikê ma o berê şarî ver de laweno. He, he. Ti fehm kenî nê la? Evet. He, he, he. Vanî kutikê ma o berê şarî ver de laweno. Vanî dîkê ma o banê şarî ser o veyndano. Se vano? Vanî, Vanî dîkê ma û dîk xoroz. Bizim horozdur. Xax'ın damında ötüyor. He, he. Dîkê ma û banê şarî ser o veyndano. He. Vanî dîkê zengînan zî hakan kenî. Dîkê zengînan zî hakan kenî. Çok güzel. Yani burada bir şey soracağız, araya gireceğiz. Tabii şimdi o zaman bu Zaza olup da bu başka Türk Kürt partilerinden konuşanlara horoz diyebilir miyiz? Hayır, öyle değil o, öyle değil. Hayır, hayır. Zenginlere, yani zenginler o kadar şanslı ki onların horozları bile yumurta yapıyor. Bizim tavuk yapmıyor, yapmıyor. Evet, evet, ben onu... Hele söyle, birkaç tane daha söyle. Keko, bunlar güzel şey. Ha, buyurun. Ha. Şimdi vanî ki, vanî cenêk no pewcena, dewqa ja çin a, sacê ja çin o. Vana lacê mi, dewqa ma kerra ya, minetê şarî ra rindêr o. He. Anladın sen? Ya kadının saçı yok, taştır. Ama diyor, oğlum, biz saçını... Cinêke nan pewjena, tewqe çiçiya? Dewqe çin a, vana lacê mi, dewqa ma kerra ya, minetê şarî ra rindêr o. Ha, tewq yani çinê bizim kerrî ser o kena. Saçımız taştır. He, kerrî ser o pewcena. He. He, he. He, ben bunlarda bir, bu atasözlerden de 200-300 tane yazmışım, video olarak YouTube'a atmışım ben. Ha, iyi. Ha, bunları kitaplaştırırsan daha bir kaynak olur. He, mesela bugün de 41 tane attım. Ha, iyi, güzel. Peki, ha, bugün de 40 tane paylaştım ben. Biraz da, yani şimdi Zazalar var. Hani gidiyor, kendi halkı için çok konuşmuyorlar. Bazıları sol örgütlerden, sağ örgütlerden, şuradan, buradan, oradan konuşuyorlar. Bunlara ne diyeceğiz? Yani ne demek lazım? Bunlar niye kendi halkının mecrasında, kendi halkının birleşmesinden bir çalışmaları yok? Yani varsa da azdır. Bunlara ne demek lazım ki bunlar burada akılları başına gelsin? Kime diyorsun? Kime, kim cevap versin? Siz efendime söyleyeyim, verebilirsiniz. Şimdi Şimdi, Mahmut Hocam, şimdi ben bu cevabına göre birayla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Bira şimdi biliyorsun. Buyurun. Şimdi Buyurun. Zaza birbirine bira diyorlar, değil? Evet, birayê ma. Evet. Ha, vanî bira, ey bira, bira şono yardimîya biray. Bira, ey bira, bira şono yardimîya biray. Ey bira, ey bira, bira cîgera biraya. Ey bira, bira birayê birayo. Bira payşta biraya. Bira sîliha manê biraya. Ey bira. Ey bira, bira rind o, bira baş o, bira doğrî yo, bira yardimîya birayî keno. Ey bira. Birayî kardî daya birayî ro, serd agêra û vato, ax bira. Vano ez gêraya tim dinya de. Mi kamî ra va bira, mi pa ra va ti çewt î. Ez gêraya mi kamî ra va bira, ez şîya ne dayê ya ne bawo yo. Mi payşta xwu jîn best. Ez hewneya hîle mi kerdo. Bira, bira, bira o. Bira gerek yewnanî doğrî bo. Bira gerek durust bo. Bira payşta biray di warzo. Bira sîlihê biray o. Bira vengê biray o. Zazay pêro birayî. Zazay birayî. Zazay, maya Zazayan yew a. Maya Zazayan topraxê Zazayan o. Maya Zazayan herra Zazayan a. Maya Zazayan roy Zazayan o. Maya Zazayan koy Zazayan o. Yew nêbeno birayê kê. Kê gerek çer hebî çîyana, çer hebî çîyan nêfînî ro. Gerekê herra xwu nêfînî ro. Gerekê bayraqa xwu nêfînî ro. Gerekê ziwanê xwu nêfînî ro. Gerekê dewleta xwu nêfînî ro. Ey bira, ay mêrdimo ke enîna fînî ro, bilmem ne yo. İnşallah. He. İnşallah akıllanacaklar diyorsun. Evet, teşekkürler. Bizi izleyen Ali Budraç yeni katılımcılardan, ablam Rukiye Karataş, Zazan Sanlı, Ferdi Yalçın, Serhat Ekinci arkadaşlar da bizi izliyorlar. Evet, yani, devam ediyor bizim programımız. Bir Zazaca şey var, bir türkümüz var, onu da koyalım, devam ederiz. Mümkün mü? Güzel, güzel olur. Sen biliyorsun hocam. Evet, şöyle bir hocam, şeyimiz. Güzel olur ha. Fahri hocam, ben yeni bu şeylere başladım. Ben şimdiye kadar çalışıyordum. Emekçiydim ben. Güzel. Sesini açar mısın? Ses güzel bence, fazla olursa yankı yapar. Duyulmuyor. En mükemmel tarihi. Ey Zazalar, tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın. Evet, yayınımız devam ediyor. Biraz da dedim değişiklik olsun, araya bir Zazaca klip koydum. Mahmutcuğum. Buyurun, dinliyorum. Dinliyorum. Mahmutcuğum. Buyurun, buyurun. Şimdi şey yaparken bir şiire rastladım. Ben de 368 mi 67 şiir yazmışım. Beş kitap çıkardım. Altıncısı da inşallah bu sene çıkaracağım. İnşallah. Başarılar dilerim. Labeyena, labeyena. Labeyena ne demek? Sanki sitem ediyorum. Sitem ediyorum. Arkadaşımız düştü. Evet. Bağlar mısın? Sen bilirsin. Ha, Bekir, biraz sen düştüğün linkten gene yeniden katılabilirsin. Herhalde interneti zayıftır. Aynı linkten girebilirsiniz. Bekir bira, aynı linkten tekrar yayına bağlanabilirsin. Evet abi, Bekir Bey gelene kadar diyoruz. Şimdi bizim halkımızın yaşam tarzı, kasabadaki, köydeki kültürümüze göre yaşam tarzımız ağa ve şeyh etkinliği altındadır. Onları büyük sayıp onların örf adetlerine, dediklerine uymak mecburiyetinde kendimizi görüyoruz. Niye görüyoruz? Ağa ve şeyh, bunlar toplumun düzenini sağlayan kurumlardır. Ne zaman ki devlet, avukat, hakim, jandarma, polis olmadığı dönemlerde ağa ve şeyhler düzeni düzeltmek, yasaları uygulamak için vardırlar, kendine göre yasaları. Evet. Onun için o dönemden kalan bir şahıs olarak yazıyorum. Labeyena, yani sitem ediyorum. Xeyro heyra, xeyro şima ma ra, weynay ma bi çimdê axaya ra. Nêkerdî ma herûnda merdima, kerdî tim xwu dima geyraya ra. Nêverday pê perrim, no çi hal o? Nêweynay xwu mil o, no çi bar o? Xortê ke persay va wina nêbeno, kewtî dim şima teng kerd ca ci ro. Xedir kerdî ma bîmi qûlê şima, bêbextê ma zî bî kişta şima. Şima û bêbextandê ma ya kerdî koleyêndo bê nefsî ma. Homa kesî rê xirab nîyaro, çima kor, goşa kerr nêkero. Dinya de no çax de wextê axa yo, axayî ci rê bimbarek kero. Labeyena, labeyena ez a oyo aseno, bi tirşikya vêreyo maseno, hendo ki maseno, hendo ki maseno, sere bîyo pişkul, sereo nîyaseno. Qe sere pişkul bo, xemê ji ey o. Pişkulî de aqil û mezg bîyo. Vêre ca dir o, vîye qalin o, çewt û raştey ra menteşe bîyo. Axa zano çi mal o, o rind zano, desine ra jewî rê ri nêdano. Zey panc wextê nimazî 10 finî lengî çîneno, xeberî dano. Vano, axay mi rê vato kutik, çalim keno, ray şino kut û kut. Çenge abîyayo, şorike rijîyêna, şoreşvanê dîse beno iskût. Homa boka axaya aya kero. Mi bin pîza û cehşa dehf kero. Wexto ziwandê xwu rê wihêr vijîyay, dimlî do îna wexta ef kero. Ya. To fehm kerd Bekiro bira, to fehm kerd şîîr? Ez fehm kena, he. Evet, dinliyoruz. Evet. O zamana kadar Bekir bira herhalde konuşmak istiyor. Bir şey söylediğin var, söyleyeceğin var mı bira? Ez wazena xo de, ez tay atasözü vaca, o veyahut tu çî vanî se ez vaca. Devam edelim, evet. Devam edeyim ben. Evet, buyurun. Atasözü ve. Van yew cenîyek ti bizewcinî. Wexto bêzer bû, hezok hewt barê qantiran ya ser o bû. Duşmino doğrî birayê to başêr o. Şêr veyşan bû zî fekê kutikî ra çî nêweno. Şêr çand pîr bû zî namê jê şêr o. Yewî va birayê to senîn o? Va mi birayê xo rê di embazê nêkerda. Luya ke bigêro şêrê vindetiş ra rindêr a. Yew gawirok rîjê baş bû, yew dostok rîjê baş nêbû, ê ra rindêr o. Yew mêrdimok roco giran di to rî baş bû, se heb dostê to roco giranî rindêr o. Mêrdimê delûrî hero roşan o. Ney neya, e belaya. Vanî zengîna cilî xwu ra dayî. Va xeyrlî oxirlî bo. Va feqîrî xwu ra day, va to kure ra erdî. Mêrdimok veyşan bû, dîn û îmanê jê zî kemî beno. Yew mêrdimok malê jê zaf o, êrî hero roşan o. Eger mêrdim feqîr o se, gerekê derî eybi nêkî. Ama feqîr û nêxeftêno se, nalet yeno. Çand malêkê zaf bû, and îmanêkê kemî beno. Kilîto altûnên heme beran akeno. Mêrdimo rût lafê jê vengî. Wexto ke malê to bibo, dostê to ya. Wexto ke malê to çinê bo, dinya dişmenê Ses kısık geliyor. Se esto ya, herkes pay. Zayıftır arkadaşın şeysi. Wexto ke ma nêbû, wexto ke to çinê bû, yew to nêperseno. Wexto ke malê to bibo, herkes perseno to. Malê însanî kemitîya însanî temam kena. Mêrdimo hîlebaz daîma vêşan û mirdî nêweno. Malê dinya reyde zaf mevazd. Malê dinya ne to rê wîyêno, ne to rê bermeno. Cêba to embazê to ya. Cêba rûtoy daîma qul a. Yew dew di carmêd nêmend, dîkana va Abdurrahman. Va ay îşê to se bi? Va mi axay ra va. Axay zî rijberê xwu ra va. Rijber zî kutikê xwu ra va. Kutikî zî çala xwu ra va. Mêrdimo veyşan dîn û îmanê jê kemêno. Mêrdimo veyşan çimê jê mirdî nêbeno. Boş, boş însan yanî. Evet. Evet. Ti çand feqîr benî feqîr be. Ti çand feqîr benî feqîr be, meşo berê axay ver. Desto pir nêlerzêno. Destê to pir bo se, rayîrê to akerde yo. Fexrî Hocam oluyor. İyidir. Rind o, rind o. Weş o, ez ayamı kendim. Kaç katılımcı arkadaşlarımız var. Onlara da bir selam verelim. Evet, Selam Aslan kardeşim, Abbas Güle Kan ve Ömer Önerizm var. Sihap Polat var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, gene bizim arkadaşımız düştü. Umarım tekrar rahatlıkla girebilir. Mahmutcuğum, evet, şimdi bu arada bir şiir daha okuyayım. Tamam. Dünya, biz böyle dünyayı de her şeyin sebebi, müsebbibi görüyoruz. Ah dünya, yalan dünya deniyor ya. Dünyaya sitem ediyorum şimdi. Kayık anî. Kayık ne demek biliyor musun? Kayık anî, hani koyun karnı doyar, inek, davar karnı doyar, çekilir bir köşeye, ağzıyla geviş getirir. Keyfi yerindedir, karnı toktur, yeri rahattır. Evet. Ben de dünyaya diyorum, dünya, dünyaya diyorum ben de, kayık anî, geviş getiriyorsun ey dünya, yuvarlak küre var ya. Yer küresi. Ah dünya, dünya yo zûray. To ra serem camî varay. Se beno wa qe solixê to ma vernayê rayê heray. Ti hendi gird ê, hendi giran ê, wihêrê qeterîlyonan ê, na dûzana ki to ronaya, qandê qedir û qedirlîyan ê. Nê qedirlî kê weçînay? Kê bertîl da ti xapeynay? Hendayê serrî yo qandê Homay, rojê to ma nêhesibnay. Sîlane kerd welatê ma, Qedexe kerd ziwanê ma. Niçarey ma ra kemî bî, a zî nûs kerd çaredê ma. Tim doş benê, nêvindenê, tîjî çorşme ra tim geyrenê. Jewqor aşmê kewna to ver, hersa ra risîya benê. Qeda to ro gino vanê, bêbextê ti zewtî danê, çendi xwu gird hesibnenê, kesî serperdê xwu nîyanê. Zey xwu vanê, zey xwu vanê, kam se vajo zey xwu vanê. Riho ku to ser o çereno, to ê pêro werdî ser o kayîk anê, kayîk, dinya û zûray. Tamam, to fehm ke Bekir bira. He, he. Ez zazakîya şima weş fehm kena, şîîrê şima. Ê ma şîîrê ma ê polê Pîranî, dewanê Pîranî. He. Riho ke xwu ser o gêreno, yanî sadece însanî nê, dinya riho ke ser o gêreno. Mêşe, moze, as, şêr, deve, lû, însan, çiçi canlî esto se, pêrini weno dinya. Ew ser o zî kayîk ano. Ya. Kesto xwu rê verî verî, ez a se kena, se kerî. Persox bo xoy û xoya, çi fiil diro rind fehm kirî. Fiilê xwu xwu kişta rono, dûr û nezdî ra rind bewnîyo. Xulûstê zerrîda xwu ya, mirdê hawandê xwu dano. Îna kerdiş ver di şiyayîş o, xusetiş û peymitiş o, xemê çîya ra vêşî, heme çî ra vêşêrî raya raşti vînayîş o. Kemaneya kesî bena, bişa xo ra nênimnena, şena şarî bixapeyna, wexta xwu zî xapeynena. Kes eybanê xwu rind zano, qelender bo, fekîya vano. Gunakê ê jewî ke eybana pesnê xwu dano. Raştê însanê ame se, dersa fektê xwu girot se, werte ra do vinî bo, bes ke însanê bibo se. Nê winayîna do kes do, çi malo veco ci dest o, çîyê nêşepikno rî ra, vaco la eyf, no jî esto. Însanekî ney nêkenê, werzenê tew henekênê, çendi vîsoley bikero, însanekî viq nêkenê. Çîyo wina îmtîhan o, qandê însaney îmkan o. A game xwu belî keno, însaneko mi însan o. Yanî jewêndo ke fekbelaş, jewêndo ke bi zûrana to qarşîya qisey keno, merdimo însanek huweno, tew ey çepikneno, ama însan bo se, o do vaco la birayê mi bes o lo. Yanî binê qisana, binê zûrana xwu meteh meke. Coka rê dimlîyê ma, zazayê ma, zazayê ma, no zî xuyêndê ma esto. Qerdeşim, ma şarî rê kole, ma pê rê camêrdî yê. Cenderme yeno dew ano hîza, cinîyandê cehete dano piro, dano piro, kes veng nêkeno. Ê kişî tepîya tiwênenê, vano, herê to kewt erdê mi, rezê mi, engûra mi werd, ding û kişeno. Ma pê rê xurtî yê. Bonî. Evet. Zamanê de ma bi Qetîne ra, Xerzino ra, Seîd, Seîd. Seîd, ez wexto qeçek bîya, pêrdê mi rê va, va dedo, Va dew di mi rê jûrî va cinîyerda tona. Mi rê xeberî da, cinîyerda mi rê xeberî da, va mi o kişt. Va ez daya mehkema 20, 25 serrî day mi, va ez rişta Sînop cezaevî. Va hurgu roj xerdîyana mi rê vatê mi di cinîyerda tona. Özür dilerim şarî ra. Hurgu roj va cinîyerda mi rê xeberî dayê. Coka rê ma gerek aqilî bê. Ma gerek daha qîmetê wextê xwu, gandê xwu biziwanê. Ma gerek qeçanê xwu wendiş dê. Cahîlmendiş peyde mendişî rê sebeb o. Cahîlmendiş, merdimo cahîl, ya nika telebeyê düşünmüş bi, dersa xwu nêrasa, nêzano se sinif de maneno. Merdimo cahîl zî, topluma cahîl zî sinif de manena. Tirkî vanê ki herkes hakkı tığı yerdedir. Evet, herkes, her halk, her aile, herkes hak ettiği yerdedir. Eğer Zazalar bu yerde ise bunu hak etmişler. Tamam mı? Okumamışlar, haksızlığa uğramışlar demek lazım. Korkmuşlar, korkmuşlar, sindirilmişler, ses çıkarmamışlar, mücadele etmemişler. Ağa ve şeyhin emri altına girmişler. Din korkusundan, cehennem korkusundan, can korkusundan ses çıkaramamışlar. Onun için hiç... Peki, Ergün abi, Fahri Ergün abi, Zeynel Altun dedemiz var, pirimiz var, o da bizi izliyor. Zaza konusunda da çok büyük hizmetlerde bulundu, bizi destekliyor. Onun mesajını da var, onun mesajını da okuyalım. Zeynel Altun dede sizinle de çıkmıştı daha önce de birlikte. İyi akşamlar, iyi yayınlar, yüreğinize sağlık. Heq razî bo, Heq razî bo sima ra demiş. Evet. Zeynel Altun dede, Dersimlidir kendisi, Avusturya'da kalıyor. Zazaca güzel biliyor. Zazaca itikadını Zazaca ile yapan bir dedemiz. Saygılar, sevgiler bizden. Evet, son temenni ve mesajlarınızı alalım bu akşam. Bu akşam çok uzadı. Bekir Bira, son temenni ve mesajlarınız, haftaya gene devam ediyoruz. Hocam, haftaya eğer şeyse uzun bir hikaye var. Tamam. Çok güzel bir hikaye. İsmi de Bengibor û Bengiboz. Bengibor bir gencin ismidir. Boz da atıdır. Yani aşk var, liderlik var, ne bileyim, bayağı bir şeyler var orada. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şair... Ben de fikrimi söyleyeyim, son sözleri. Tabii, temenni önemli. Bazı şeyler vardır. Parayla satın alırsın. Bazı şeyler değil, hemen hemen her şeyi parayla satın alırsın. Fakirsin, kaybedersin, sonra durumun düzelir, onu alırsın kaybettiğini. Ama dilini, kültürünü kaybettiğin zaman trilyoner olsan alamazsın geri. Alamazsın. Alamazsın. Biraz evvel toprak, dil, toprak falan dedim ya, alamazsın. Asla onları suya atamazsın. Önümüzde misaller var. Türkiye'de yaşayan, sadece kaybolmak üzere olan Zazaca dili değildir. Kaybolan diller var. Lazca var, Çerkezce var. Bunların da büyükleri Türkiye'nin kurtuluşu için mücadele ettiler, savaştılar. Ama dilleri yok edildi, yok. Türkiye'de yaşayan herkes Türktür. Tek dil var, Türkçedir düsturu. Ne yaptı biliyor musunuz? Bu zavallı, zayıf dilleri yok etti. Adamlarını satın aldı. İçlerinden hain çıkarttı. Kimini milletvekili yaptı, söz verdi. Kimini şeyhleri yaptı, ağaları milletvekili yaptı ve dillerini, kültürlerini, ekonomilerini yok etmek için bunlarla işbirliği yaptı. Fazla ileri gitmeyeyim, zaten durum meydanda. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Peki. Yani ben de size çok teşekkür ediyorum. Fahri Hocam. Ha, efendim. Burada bizim de suçumuz yok mu? Gücümüz, burada bizim de suçumuz yok mu? Burada bizim de suçumuz var. Zaten hepimizin suçu, biz hak ettiğimiz yerdeyiz. Mesela 38'de, 38'de, 28'de, 25'te sen Alevisin, ben Sunniyim, o Laz'dır, bu Şafi'dir, bu Hanbeli'dir. Biz niye bu tür şeyleri yaptık, birbirimizi desteklemedik? Şêxler mani oldu, şêxler. Şêx milletvekiliydi. Şêxler dinlerimizi ayırdılar. Evet. Şêxler milletvekili olmak için yaptılar. Milletvekiliydi. Devletin, hükümetin propagandasını, resmi ideolojisini içimize yaydılar. Adam milletvekili olmak için şu tavizleri verdi. Dedi ki resmi devlet onlara, "Benden okul istemeyeceksin, yol istemeyeceksin, fabrika istemeyeceksin." Ağa ve şêx de milletvekili olmak için kabul etti. "Zaten sayın devletim," dedi, "ben cahil halkın içinde geçerliyim. Borum ancak öyle yeter. Halk cahil kalsın." Onun için ne okul, ne fabrika, ne yol yapıldı bizde. Yalnız ağa ve şêxin de bir şeyi vardı. Hükümete dedi ki, "Ben de, benim adamlarım, benim peyelerim, benim gulamlarım adam öldürdüğü zaman hapse girmeyecek. Beni dinlemeyen emniyet amirinin tayinini istediğim zaman çıkaracaksın. Yani namuslu devlet memurlarını ben istemiyorum." Onlar da evet dediler. Ama artık yeter. Demokratik düzen gelecek. Türkiye'de silahla, kavgayla, savaşla bir şey olmaz. Okuyalım, siyasi mücadele verelim. Sadece kendimiz için değil, emekçi halkımız için de. Kaybolan bütün diller için. Önce kendi dilimiz. İnsan olmanın, devrimci olmanın, demokrat olmanın birinci vazifesi budur. Bak, tekrar lafımı bitiriyorum. Parayla her şeyi alırsın ama kaybolan dilini, kültürünü geri alamazsın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum Mahmut Bey, Bekir Bey, çok sağ olun. Sağ olun, var olun. Ben de size teşekkür ediyorum. Gene haftaya. Abi ben de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Saygılar, sevgiler. Ay, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, var. Görüşürüz haftaya.